Lah, Mai, Mai. Hei, hei, hei. Lo ngapain rapi begitu? Lah, kapan kita mau ke mall, Ih. Bang? Kok mall nyelawat? Melawat siapa ya? Kong Naim meninggal, emang lo nggak denger? Oh iya, tuh tadi denger di toa masjid Kong Naim. Lah iya, ya udah. Jangan rapi begini. Ya Bang, Aye males ah. Loh, kok males? Aye kagak diundang sama Kong Naim. Eh, orang meninggal itu kagak perlu diundang. Ye, jangankan kita, keluarganya aja kagak tahu kapan dia mau meninggal. Kalau hajatan, junatan, kawinan kita nggak diundang, nggak datang, boleh. Tapi kalau ini kan musibah, Mai. Kita datang wajib menghibur saudara-saudaranya yang masih hidup. Iya Bang, Aye tahu. Cumanya Aye mah masih kesel hati, Bang. Masalahnya waktu masih hidup Kong Naim, kelakuannya ngadi-ngadi aja Bang sama Aye, Bang. Saban hari Aye kena omelan. Aye salah disalahin, Aye bener disalahin begitu. Nah, iya kalau lo salah disalahin mah bener atuh. Ya, gimana sih, tapi Aye males dah, Bang. Tapi udah deh, Mai, dia kan udah meninggal. Nggak usah lagi disebut-sebut yang keburukannya, yang kagak benernya. Kita sebut-sebut yang baiknya, biar lo dapet pahala. Dia juga nanti di kuburnya kagak terlalu ditanya yang macem-macem. Sih Bang, tapi dia kalau lagi meninggal kagak usil kan deh? Iya, Bu, makanya kita dateng di depannya. Nanti kalau lo sempet kirimin lo Fatihah, bacain Yasin. Kita saling maafin deh, Kong, maafin Maya ye, gitu. Engkong dia udah Maya maafin, kira-kira kayak gitu. Iya, bener juga sih Bang. Ngelawat ini kita? Ya ngelawat. Kan gue udah begini, gue udah pakai hitam-hitam gini. Aye juga udah rapi, tapi bagaimana kagak kayak orang mau ngelenong ngelawat begini? Iya makanya kan tadi gue udah bilang lo rapi banget gitu, kayak orang mau arisan. Ah udah kagak apa-apa, kagak ditanya juga sama Kong Naim pakai baju apaan ngelawat. Enggak, yang gue mau tanyain tadi, gue kan naruh masker tuh di bupet. Heeh. Lo taruh mana? Ya jadi topo. Ya Allah. Eh, masker itu perlu, Mai. Sekarang kan masih dalam rangka COVID-19. Kita juga mesti jaga protokol kesehatan. Nanti ya, ntar dah Aye cari dulu dah. Saya Ini lo gunting dah tuh ini lo. Jilbab lo enak aja nih, harganya mahal Bang. Main sobek-sobek aja. Udah ntar Aye cari belakang dah ya. Gue mau jelasin dulu ke lo nih biar lo ngerti. Lo juga mesti pakai masker, sering cuci tangan biar kata kita sholat 5 waktu juga semua udah ambil wudhu. Tapi itu wajib. Ya ini protokol kesehatan dari pemerintah. Iya. Soalnya katanya di negara kita ini udah hampir yang meninggal itu Banyak ya? 10 ribuan. Ya Allah, banyak banget 10.000 cabe dapat kali itu ya? Beuh, ini urusan kayak gituan mulu sih. Ini lagi krismon Bang. Iya dah Bang, tapi kudunya kita tetap jaga kesehatan ya Bang ya. Jaga kesehatan, nanti juga lu jaga jarak, ya. Ame yang lain lu jangan suka sepakat sedikit ngomong gitu. Tuh, kalau begitu Di mah tempat gampang orang di banget. tempat orang kena musibah, jangan cekakak cekikik, nggak baik. Iya dah kudunya mah kita yasinan. Nah. Kata kita lagi nonton lawak cekakak cekikik. Itu dia. Yaudah, gimana lu kira-kira mau ganti baju apa enggak? Kalau ganti baju kagak usah dah. Saya mah cari masker aja dah biar aman. Cari masker kapan nih tangan udah panjang, udah rapet, tinggal pakai masker sama kita ini ambil hand stabilizer apa namanya Bang? Buat cuci tangan. Iya tadi buat Iler, iler. Ah, udah pokoknya kita pakai itu aja Bang biar bersih. Iya udah, Ayo, iya ayo, deh. ayo, Cepetan, dalam cepetan nih. deh. Dikit lagi zuhur nih sekalian mau Tunggu, sholat tunggu, nih. tunggu, tunggu dulu, dulu. Apa? Tunggu, tungguin. Iya makanya cepetan. Ah.